Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni a sim lungdamna Lai Siangtho Marku a lian 7, a neu 14 pan 23na sungah Topa Jesu in ah mihingte bangin ninsak hiam cih thu hilhcianna hong nei hi. Amah in bangci hiam cih leh, a pualam pan mihing sungah lutin mihing a ninsak thei bangmah om lo a, ahi zongin mihing sung pan a pusuak khiate in mi a ninsak hi ci hi. Ei leitung mite ngaihsutna le Topa Jesu ngaihsutna pen kibang lo hi. Ei leitung mite ngaihsutna ah nek le dawn a valzatna, zu a dawnte zongin guih theih kham theih ahi, khaini za ahi zongin tuate a zangte a pualam pan a paite in ah mi a ninsak in ah kingaihsun in ah, tua banga ahite pen a siangtho loin kingaihsun hi. Ahi zongin Topa Jesu ngaihsutna in ah tua bang hi lo zaw in ah, a pualam pan a a tumte in ah bangmah phamawh lo. Bang hang hiam cih leh gilpi sung lut in ah amah le amah in ah pusuak kik hi ci. Ahi zongin ah hih a sung pan a pusuak a cih ciangin ah i lungtang sung pan a, i ngaihsutna pan a, ngaihsutna tak tawh i sepkhiatte, tua a hoih lo i sepkhiatte in ah mite ninsak hi ci-in ah hilhcianna hong nei hi. Tua ahih manin ah tuate in bang hiam cih leh, i lungtang sung pan a i ngaihsutna, i lungsim ah i ngaihsutna panin ah i sepkhiatna, i kampaunate ahi, gitlohna ahi zongin, mawhna bawlnopna lungsim ahi zongin, muhdahna ahi zongin, zuautatnate ahi zongin, thangtatna ahi zongin, mite i enna, ahih kei leh mi gensiatna, mi kona ci ni, kiphatsakna, kiliatsakna ahi zongin, haitatna cihte ahi zongin, tuate pen i lungtang sung pan pusuak in ah, i ngaihsutna panin pusuak in ah, i kam panin ah i paukhiat ciangin ah mite ninsak, mawhna sung tun thei hi cih tua i phawk ding tuni Topa Jesu in ah eite khat ciat tungah hilhcianna hong nei hi. Tua ahih manin ah mite a ninsak in bang hiam cih i ngaihsut ciangin, i lungsim sungah a hoih lo i ngaihsutnate pan a a paikhia i kampauna, i gamtat hoih lohnate khempeuh in ah hong ninsak hi, i kha hong ninsak hi. Ninsak a cih ciangin ah ninsak bek hi lo in ah i pumpi, i kha hong ninsak a, tua khit ciangin ah hell sungah hong tungsak cihna hi. Tua ahih manin ah lungsim hoih lo i neih leh tuate in ah hong ninsak ahih manin, tua lungsim hoih lo i neih loh nadingin ah bang sem ding cih pen eite in ah i ngaihsut ding kisam hi. Tuni in ah i pumpi hong ninsak thei a cihna bang hiam? I lungtang sung pan a a hoih lo ngaihsutnate ahih manin ah, tua sungah a hoih lo ngaihsutna a om loh nadingin na hoih i guan kul hi. Tua in bang hiam cih leh, i lungtang sung panin na hoih hong paikhiat nadingin Lai Siangtho simna nei ding, thungetna nei ding, tua khit teh Pasian thu lungngaihna, tuate in ah thupi penpen hi cih tuni hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah Pasian thu lungngaihna pen thupi sak mahmah hi. Meditation ci-in ah Lai Siangtho simin, Pasian kammalte simin, tuate lungngai-in, tua bangin ah Pasian kammalte simin ah lungngai lehang i lungtang sungah Pasian nasepna thu hoihte hong lut ding a, tua sungah i lungtang sungah na hoih bekbek hong lut ahih manin ah a pusuak khiate zong hoih ding hi ci. Tua pen i pawlpi hong lamlahna hi. Tua ahih manin ah i pawlpi sungah en lehang siampi a suak dingte, Yahan Phit Ten ciang a om ci ni, tangval siangthote adingin ah ahih leh nisimin ah zong Pasian thu lungngaihna pen a tawm penin ah minute 15 sung bang kineisak hamtang hi. Examination of conscience ci-in ah ei le ei kingaihsutna, ei gamtatnate ngaihsun kik in ah tua sung pan bang hoih lo a hiam cih ngaihsun. Tua khit teh Pasian kammal Lai Siangthote sim in ah tuate ngaihsun. Tua in ah i lungsim hong siangthosak hi. Tua ahih manin ah khat veivei ciangin ah eite in ah ngaihsun lopi-in na i sepna, kam i pau ciangin tampi kikhial hi. Tua ahih manin ah i pawlpi in ah meditation ci-in ah, silence ci-in ah, daitakin ah i om ding hong deih a. Tua ahih manin ah hih siampi a suak ding, Yahan Phit Ten ciang a om ci ni, brother-te bang hi leh ni khatin tua i cih mah bang a tawm pen minute 15 sung Pasian thu lungngaihna neisak hamtang. Tua in ah i nuntaknate sungah i lungsim sung hong puahpha hi. Tua ahih manin ah ei lokho mite ahi zongin ah, nasem tuamtuamte ahi zongin ah, tuate in ah ngiming tawling ci lo zaw in ah, i kampau i khialh loh nadingin silence ci-in ah daitakin omin, Pasian thu ngaihsunin tua tawh tawmvei sung ta i nuntakna ta kipuahpha in ah Pasian kammalte ngaihsun le hang, tua hi leh i pumpi hong ninsak thei ahi, i kam pana pusuakte, i ngaihsutna pana a hoih lo pusuakte om nawn lo ding a, i lungtang sungah na hoih bekbek om ding. Tua in ah Pasian etteh thei ding, Topa Jesu mah bangin ah siangtho thei ding hi hang cih tuni hong phawksak nuam ing. Tua ahih manin ah kong it thuzui nu le pa u le naute, tuni in ah i pumpi hong ninsak thei in ah bang hiam cih phawk in, i lungtang sung pana a hoih lote hi cih phawk in ah, tua i lungtang sungah a hoih lo a om loh nading, i kampaunate a hoih vive ahih nadingin ah Pasian thu lungngai in, daitakin Pasian tawh kigawmkhawm in, tua khit ciangin ah mi tawh kiho pan le hang, tua hi leh a hoih lote om nawn lo ding a, lungsim siangtho tawh i pumpi hong siangtho ding hi cih hong phawksak nuam ing. Tua bangah i zawh nangin ah i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.